Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah awwalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Allah awwalu, segala sesuatu awai bak Allah. Allah wal akhiru, segala sesuatu akhé bak Allah. Tanyoe manusia cuma bisa berencana, tapi nyang peuakhé Allah Ta'ala. Iradana ghairu iradallah. Keuheundak tanyoe beda dengan keuheundak Allah. Alian Allah wadh-dhahiru, tapeuturi Allah bak ureuëng-ureuëng awam, tapeuleumah peuneujeuet-peuneujeuet Allah. Allah wal batinu, meunyoe ureuëng ka geuturi Allah, adapun hana tapeuleumah nyang lagée nyoe macam, nyang pada kasat hati beliau, Allah itu ada. Seulaweuet serta saleuem kepada Habibina, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, serta ulama-ulama nyang muktabar. Ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah, ulama bintang bumoe. Ulama nyang bi jalan peutunyok keupada geutanyoe nyang mantong jahil dalam ileumé, kareuna nyang geukheun jahil la ilmu bisyai'. Tidak ada ilmu dengan sesuatu nyan geukheun jahil. Jadi ibadat ureuëng jahil sama sekali hana sah. Artinya, yang mulia kepada bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggota-anggotanya, Ketua Pemuda bandum jajaran muda dan mudi, yang mulia Imam Masjid, pengurus, pengatur masjid, yang mulia panitia, dan yang kamoe muliakan kepada Muspika, dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Hana tuwoe cit yang mulia kepada tamu undangan geutanyoe, gurée geutanyoe nyang ka neujak dari Sigli, nyang ka neujak baca surat suci Al-Quran, Teungku Naufal, dan kepada gurée geutanyoe Syekh Syaril, dan kepada rekan beliau nyang saat nyoe ka lheueh neubaca salawat kepada Nabi, dan yang mulia keu bandum hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe lôn tuan ka tulông langkah keunoe u gampông Tiba Raya. Nyang malam nyoe gampông nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Cuman, bak geuchik peugah bunoe teukeudi na ureuëng nyang hanjeuet peugah mulod pakriban. Seubeuna jih meunyoe bagi lôn han ék tameudawa lé donya karab kiamat. Nyang peugét-peugét laju, nyang hai-hai laju, hai dan paki li. Bak ulée droe jih maséng-maséng. Cuman malam nyoe, meuseu teukeudi neuduek bak keudè, itanyong lé ureuëng, "Teungku, na dalil mulod keu Nabi?" Meunyoe neuduek bak keudè kupi hana dalil, tapi meunyoe neujak bak balée beuet, bak masjid, bak dayah, nampak dalil. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa uroe Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Maka tatanyong teuk, puasa Senin sampoe 'oh Had mantong peue hana lé? Mantong kan? Mantong. Jadi teujadi puasa Senin karena Nabi neupeurayeuk uroe lahé beliau. Teuma Teungku puasa uroe Khamis, puasa uroe Khamis, uroe Khamis uroe geupeuék amalan. Maka Senin, puasa Senin karena Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi, uroe Khamis puasa karena uroe geupeuék amalan u langét. Meunyoe amalan nyang geupeuék suboh, maka jih seumayang suboh pahala jih tinggi. Karena dua droe malaikat dobel watée suboh. Malaikat nyang treun malam mantong watée fajar, malaikat fajar ka geutreun. Berarti na dua droe malaikat. Nyoe malam nyoe ka na malaikat nyang ka geutreun geudampingi tanyoe. Jadi singoh beungoh malaikat nyan geuék u langét, gohlom geuék gobnyan ka geutreun malaikat keu beungoh. Maka jih seumayang suboh tinggi pahala karena na dua droe malaikat. Meunyoe seudeukah pih leubeh tinggi suboh seudeukah. Geutanyoe pajan tateumeung seudeukah teuma teungoh-teungoh. Suboh tinggi pahala seudeukah suboh. Mana keujeuet meunyoe droeneuh jok péng keu aneuk miet jak sikula, suboh jok neujok. Nyan seudeukah. Alheuh nyan nyang keudua, teuma Teungku Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe geupuasa, peue jih tanyoe pajoh bu. Oh, sabab tanyoe ya ulée teumpeuen. Meunan. Cuma tatanyong, bi bu keu fakir miskin geuyue peue geutham? Neukalon ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Bi makanan keu fakir miskin barang geuyue kon barang geutham. Berarti peuteubiet bu dari rumoh, bi keu fakir miskin ata geuyue, nyang salah pat? Saboh. Dua, teubiet dari rumoh, jak keunoe u meulasah, u masjid, tasambong silaturahim. Sambong silaturahim deungon seuiman seuagama geuyue peue geutham? Geuyue. Malah Nabi neupeugah, "La tadkhulul jannah man qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng putôh keuluwarga. Maksud keuluwarga disinan seuiman seuagama. Maka uroe Maulud sambil-sambil tanyoe beujalan tameusalam-salaman. Malah meunyoe lagée tanyoe daerah Pidie na sambil peugét khauri di rumoh lom. Kakak beuradik kunjung meungunjung, keuluwarga sanak saudara kunjung meungunjung uroe Maulud. Maka sampai malam nyoe na nyang hana jak keunoe teungoh preh jamé rumoh. Nampak? Makanya sambung silaturahim geuyue kon geutham. Dua, nyang keudua boh lôn seubut hana salah lom. Tiga, teubiet dari rumoh jak keunoe jak meuseulaweuet. Ibaca manakib-manakib Nabi, seujarah-seujarah lahé Nabi, seujarah wafeuet Nabi. Teuma meuseulaweuet keu Nabi geuyue peue geutham? Geuyue. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Aji neukalon makam seulaweuet. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na geuseumayang? Jaweueb ju jeuet nyoe. Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana cit. Allah geuyue boh zakeuet bak tanyoe. Allah na boh zakeuet? Hana cit. Allah geuyue ék haji bak tanyoe. Allah na geujak haji? Hana cit. Mandum ibadah Allah geuyue bak tanyoe, tapi trok bak makam seulaweuet awai Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Nyan, di na tinggi iduek makam seulaweuet. Nyang laén Allah mandum geuyue bak hamba geuh, tapi trok bak seulaweuet awai dilée Allah peubuet barô geuyue bak tanyoe. Innallaha, bahwa sesungguh Allah. Nyan nan, inna nyan nun taukid nyan, in, sungguh-sungguh keubiet-keubiet Allah, bahwa sungguh Allah geumeuseulaweuet keupada Nabi. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Barô geuyue bak tanyoe. Maka geubagi teuk, meunyoe seulaweuet Allah keu Nabi geupeunan rahmat. Meunyoe malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah. Meunyoe tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa. Seulaén tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan tasbeh. Teuma teungku jeuet tameudoa keu Nabi. Meunyoe han jeuet baca doa keu Nabi, keupeue doa lheueh azan? Aci baca doa lheueh azan, aci baca doa lheueh azan. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati sayyi, dan na keusoe nyan. Keu Nabi kan? Ati sayyidana Muhammad wasilata wal fadilah. Nyang keu nyan teubiet keunoe u meulasah, u masjid, tajak meuseulaweuet keu Nabi. Man seulaweuet kon barang geutham, barang geuyue. Cuma bunyi seulaweuet taseutôt nyang kiban. Bunyi seulaweuet. Meunyoe bunyi seulaweuet banyak. Salatullah, salamullah. Nyan bunyi seulaweuet. Dalam tala'al badru alaina. Dalam ya Nabi salamu alaika. Dalam nyang dari Nabi, teungku toh, teungku, nyang dari Nabi, nyang dari Nabi salawat Ibrahimiyah. Karena na sebut nama Nabi Ibrahim. Seulaweuet nyang bak tasyahud salat, nyan nyang dari Nabi. Teuma nyang bunoe teungku, salatullah, salamullah, tala'al badru alaina, ya Nabi salamu alaika. Nyan na nyang seulaweuet-seulaweuet nyang geutuléh lé para tabi' tabi'in, na nyang geutuléh lé para sahabat, na karena beliau perindu, pecinta-pencinta Nabi geutuléh bunyi-bunyi menyanjung. Nyang dari Nabi seulawat Ibrahimiyah. Dah seulawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, sampai seterusnya. Teungku, tamah Saidina lam seulaweuet jeuet. Soe that man? Kai peugah awak nyoe Nabi han jeuet peusayét-sayét droe geuh. Nabi sendiri nyang sebut sayid. Kheun Nabi, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuëk Adam bak uroe kiamat. Nabi sendiri pernah geuseubut droe sayyid, sayyid, "Ana sayyidukum waladi Adama yaumal qiyamah." Lôn panghulée aneuëk Adam bak uroe kiamat. Jeuet kheun Saidina, nyan hubungan adab ngon Nabi sagai. Neuh tamah Saidina pih jeuet, hana pih jeuet, nyan tong paké geubu. Itanyoe kan, bak tamah Saidina lam seumayang inan sampai hana peugah haba lé bak keudè kupi. Bak tamah Saidina. Padahai nyan kan hubungan adab ngon Nabi. Nyoe tatem tamah Saidina, meutamah adab ngon Nabi. Allahumma salli ala sayyidina. Meunyoe sayyid, panghulée makna. Meunyoe sayyidi, tuan. Meuseu leupah umrah neujak u Meukah, neujak bak awak Meukah. "Ya sayyidi, wahai tuan, kam laham dujaj, padum simanok sikilo?" "Ya Saidi, kam laham baqarah?" Padum sileumo sikilo? Oh, rial wahid, 1 rial. Saidi, tuan. Meunyoe Sayyidi, panghulée. Ubé ôk irang, ubé blang irot. Sineuk putôh neuk jang, saboh kawai di bingkot. Nyan ubé ôk salah. Saidi ngon Sayyidi. Lagée ihdinas sira ngon ihdinas sira. Meunyoe sira, bieng makna. Meunyoe sira, jalan. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, neutunyok jalan bieng keu lôn. Nyang keujeuet nyan meunyoe tanyan tabaca, peue sering dah deungoe. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah jalan kepiting kepadaku. Ubé ôk salah. Ha? Lagée wajburni ngon wadburni. Wajburni, cukupkanlah kepadaku, ya Allah. Wadburni, wa punggongku. Ubé ôk salah. Nyang keujeuet watée baca Sayyidi beuna tasydid. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Hubungan adab ngon Nabi. Meunyoe bicara jaga adab kan, Imam Maliki. Imam Maliki nyan mujtahid mutlak. Gurée Imam Syafi'i lom. Imam Maliki ureuëng beuet bak Nafi', ureuëng beuet bak sahabat. Imam Maliki ureuëng karang kitab Muwatta. Kitab nyang pertama sekali, nyang keu kitab Muwatta nyang geukarang lé Imam Maliki. Tapi kejeniusan Imam Syafi'i pernah geujak bak rumoh Imam Maliki. Neukalon ulée Imam Syafi'i kiban jenius. Geujak tok-tok pintoe Imam Maliki. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Itu di ajudan, ajudan Imam Maliki. "Soe?" "Syafi'i." "Pana peureulée?" "Lôn pingin nak bertemu dengan Imam Maliki." Keupada ajudan tamong lam kama. "Ya Syekh, di luwa na tamu." "Soe?" Geupeugah droe Syafi'i. "Peugah siat, barô jeuet meurumpok ngon lôn, yue baca kitab karangan lôn dilée, kitab Muwatta, ék noe teubai. Barô jeuet meurumpok ngon lôn, yue baca kitab lôn dilée, kitab karangan lôn, kitab Muwatta, ék noe teubai kitab." Geuteubiet ajudan geumeurumpok. Amanah Syekh Imam Maliki, barô jeuet meurumpok ngon gobnyan, geuyue baca kitab Muwatta bak abéh. Geuseuôt Imam Maliki. Peugah siat, Imam Syafi'i geuseuôt. Peugah siat bak Maliki, kitab Muwatta pat lheueh ulée. Peugah siat bak Imam Maliki, kitab Muwatta lam ulée nyoe pat. Gohlom geuyue baca ka na lam ulée Imam Syafi'i nyan kitab Muwatta, kitab pertama sekali. Kiban malem Imam Syafi'i. Dudoe bak geutamong lom ajudan, "Ya Syekh, lôn peugah lé yue baca kitab Muwatta, rupanya ka na lam ulée gobnyan." Kheun Imam Maliki, "Persilahkan masuk." Geutamong Imam Syafi'i. Nyan ban malem Imam Syafi'i. Tapi dum nan malem Imam Syafi'i, gohlom geupeugah hanjeuet mulod. Gohlom geupeugah hanjeuet mulod. Aliet Imam Maliki. Neukalon Imam Maliki, gurée Imam Syafi'i. Nyoe kan sahabat. Tabi'in. Mujtahid mutlak, ureuëng nyang fatwa huköm. Saboh uroe ijak ureuëng bak rumoh Imam Maliki. "Assalamualaikum ya Syekh." "Waalaikumsalam." "Ulôn keudatangan keunoe, lôn neuyue baca hadis Nabi bak droeneuh saboh." Nyan trok jamé bak rumoh Imam Maliki. "Lôn jak keunoe, lôn neuyue baca hadis Nabi bak droeneuh saboh keu lôn," kheun jamé. Kheun Imam Maliki, "Neupreh siat. Neupreh siat." Geutamong Imam Maliki u dalam, geugantoe bajée. Geupakée jubah, geupakée gamis. Makna jubah nyang di dalam, maaf, nyoe nyang di dalam nyoe jubah, nyoe gamis. Jadi geutamong u dalam Imam Maliki, geupakée jubah, geupakée gamis, geupakée imamah, surban. Lheueh geupakée mandum, pakée minyeuk wangi, barô geuteubiet. Ban geuteubiet, geuhôi ju jamé, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan cuma seubatas geujak baca hadis Nabi sampai pakaian geucontoh pakaian Nabi. Nyan akhlak Imam Maliki. Nyang keujeuet pakai imamah nyoe sunnah Nabi. Sunnah Nabi. Karena malam nyoe neuundang kamoe keunoe neuyue ceritakan tentang Nabi. Kamoe kerinduan kepada Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Cok suri tauladan pada Nabi. Nyang keujeuet pakaian Nabi, sigoe-goe na nyang itam. Imamah Nabi na pernah itam. Sekali-kali imamah pernah merah. Sekali-kali pernah ijo. Tapi kebanyakan Nabi pakai warna putih. Nyang kebanyakan Nabi pakai. Paling sering Nabi pakai warna putih. Baik pakaian kah, imamah kah. Nyang keujeuet pakaian itam boleh, tapi bék khusus untuk jak ureueng maté. Bék khusus, bék enteuk meunoe umpama. Teungoh neuduek-duek dikeue rumoh troh ureueng, tajak ureueng meuninggai, ya. Pat, u Beurunun. Oh, jeuet hai, kapreh lé taat lôn cok Honda. Keubeutulan bajée itam neusok. Keubeutulan teungoh ipakat bajée itam. Nyan neujak aju tak masalah, karena kon khusus bajée ata teubawa dari suboh bunoe. Keucuali neukheun bangon, tajak ureueng meuninggai jak pat di Beurunun, kapreh lé bak sok bajée itam. Nyan nyang jeuet. Karena ka mengkhususkan bajée itam. Pakon? Karena bajée itam bék mengkhususkan tu jak bak ureueng maté. Tapi meunyoe keubeutulan bajée itam jak bak ureueng maté, itu tidak masalah. Tapi leubeh lagak berpakaian pakaian putih, al-jannatul abyad, syurga putih. Maka sering bajée-bajée putih lagak. Meugafan mantong warna putih. Kan han sah peugafan manyét warna pink, sah cit. Maksud dak peugafan manyét warna pink sah, teuma dak jeuet keu burông hana yo. Masa burông pink? Ha? Pasti kheun lé ureueng kawoe ju rak na rak uteuen. Pakon na burông kiban pink? Ha, pink burông. Hana yo tanyoe burông pink. Makanya pakaian putih na tafaul, na sempena. Lagée gafan nyoe putéh, meunan beuputéh, meunan beugleh desya manyét. Karena bak putéh inan na keumuliaan. Nah, meunan. Makanya, adab Imam Maliki nyang keudua. Imam Maliki watée geujak nanggroe Madinah, han geurudah ie babah seumbarangan. Takot ie babah gobnyan teupéh deungon tapak Nabi jak jameun. Nyan ban adab Imam Maliki keu Nabi Muhammad. Imam Maliki watée nanggroe Madinah han geuéh di ateueh ranjang nyang manyang. Pakon? Takot manyang gobnyan éh deungon kubu Nabi. Nyan adab Imam Maliki. Itanyoe barô tingkat tamah Saidina untuk tamah adab ka paké nong buah. Imam Maliki trok bak ie babah han geurudah seumbarangan, takot teupéh deungon tapak Nabi jak. Nyan ban adab Imam Maliki. Maka tamah Saidina boleh hukumnya, boleh. Tamah pih jeuet, hana pih jeuet. Nyang namun seulaweuet beuna. Maka jibunoe ka na bunyi seulaweuet. Seulaweuet kan banyak. Banyak bunyi seulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Nyan contoh. Tolong. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Nyan contoh. Nyang keujeuet meunyoe mak-mak jameun, teuka yum sinyak, watée ubit-ubit droen, ubit-ubit lôn geucok buet laén. Ya Nabi, salam alaika, alaika. Mak jameun. Malah teungoh geumusok lom. La ilaha illallah, kalimat thayyibah beukai tamati. Hai takheun deungon lidah, Allah, Allah dalam hati. Mak jameun. Mak inong. Cok aweuek, cok-cok. Cok kuah kah, geumusok kah. Ada kala model peuduek HP bak binéh nyang ma, joget-joget. Cok penyampoh, goyang-goyang, ha? Cekok bagi dua, cekok bagi dua. Cekok-cekok bagi dua, tupat-tupat bagi dua. Kita ingat kan, aneh udép tanyoe. Oh, pakon han mantong meuseulaweuet pakon ilée. Rabi'ah Adawiyah geuseulaweuet keu Nabi 50 ribée goe lam siuroe simalam. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe? 15 aku. Lhée lé suboh, lhée lé luhô, lhée lé asa, lhée lé meugreb, lhée lé isya. Mong kali lhée, 15. Koh suboh hana jaga, ina 12. Koh asa 18 deungon sikureueng. Sikureueng goe seulaweuet keu Nabi, uroe kiamat pingin meurumpok ngon Nabi. Meurumpok ngon Rabi'ah, watée inan-inan kon ka malée. Keu Rabi'ah, padum goe seulaweuet keu Nabi? Sikureueng. Droeneuh, 50 ribée goe. Aku. Brat kau bu, kon brat. Ilôn cit ka nyambot keu Rabi'ah. Tanyoe ka nyambot. Makanya seulaweuet keu Nabi yue perbanyak, perbanyak seulaweuet keu Nabi. Banyak seulaweuet, karena bunyi seulaweuet tinggi. Kullul a'mal maqbul wal mardud illa shalah fa innaha maqbulah ghairu mardudah. Tiep-tiep amalan na nyang geutueng, na nyang geutulak, keucuali seulaweuet. Seulaweuet hana tulak-tulak, teutap geutueng lé Allah, walaupun bagaimanapun. Teutap geutueng lé Allah seulaweuet, baca seulaweuet. Nyang keujeuet kan? Saboh uroe, nyoe Nabi Muhammad. Bèk neupiké Nabi Muhammad nyan soe. Keujeuet ureueng nyang beutôi-beutôi ka ituri Nabi nyan ka seunang. Lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, ka na Nur Muhammad. 2000 thon gohlom geupeujeuet Nabi Adam, ka na Nur Muhammad. Nur nyan berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi. Tamong Nabi Adam dalam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Tamong Nabi Adam lam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Makanya Nabi Adam watée geujak-jak lam syeuruga, malaikat geuseutôt ilikot. Watée Nabi Adam jak, malaikat ilikot. Sampai Nabi Adam geungalu bak Allah, "Ya Rabb, ya Allah, ya Ilahi Rabbi, pakon malaikat neuseutôt-seutôt lôn? Peue jeuet malaikat neujak-jak likot lôn?" Geujaweueb lé Allah, "Adam, bak sulbi gata na nur kekasih lôn Muhammad." "Ya Allah, neupinah ukeue keudeh, neupeuduek keunoe ukeue, bék igeuseutôt-seutôt lôn malaikat, neupeuduek keunoe ukeue keudeh." Geulakée bak Allah geupeuduek ukeue. Meugeupinah di Allah nur keunoe rot keue, malaikat ka geujak ukeue. Ka rot keue teuma malaikat ka teudong-dong, malaikat dum, "Ya Allah, pakon lé malaikat ka geujak rot keue lôn? Bunoe rot likot geuseutôt lôn, nyoe ka rot keue geuseutôt lôn. Pakon ya Allah meunoe malaikat? Kiban nur nyan ya Allah, kiban nur nyan sehingga malaikat geuseutôt-seutôt lôn, kiban hi ya Allah? Neupeuleumah bak lôn ya Allah sigoe kiban nur nyan, aci neupeuleumah bak lôn sigoe." Nyang keujeuet meunyoe seukeudar tapeugah-peugah hana foto hampah. Meunan cit tanyoe meuseu tameuturi tapeugah haba ka 15 uroe, hana takirém foto siôn hampah. Pasti teubiet su ka kirém foto lé siôn keunoe keu mak kalon kiban hi. Meunyoe göt hi ka tasambong lom, meunyoe hana lheueh hi ka sinoe lom. Makanya kan Nabi Adam geulakée, "Ya Allah, neupeuleumah nur bak lôn ya Allah, kiban hi nur nyan." Dudoe Allah geukheun bak Nabi Adam, "Adam, aci gandeng dua ibu jari gata. Aci gandeng." Geugandeng teuk dua aneuk jaroe. Watée neugandeng lé Nabi Adam dua aneuk jaroe, geupeuleumah teuk nur lé Allah. Oh ya Allah, luar biasa that, that dari tadi datang. Karena dari that-that Nabi Adam geukeucup, geukeucup. Nyan ka dari sinan keuh asal keujadian keucup jaroe watée deungoe azan. Kana tadeungoe azan? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kana deungoe nyan? Peucumi ya teungku minyeuk. Utama punggung. Oh, salah. Watée neudeungoe su azan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," neuseuôt azan tadi. Neuseuôt, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," barô neubaca keu neugandeng ju dua jaroe, neugandeng manoe. Teungku lam-lam, ku tagandeng leuhok jaroe. Neurah jaroe neugandeng, gandeng manoe. Ha, peue neubaca? Allahumma laka sum, ha, mubuet. Peue cit buka puasa bak jaroe dua nyan. Watée neugandeng, watée neudeungoe azan maghrib kah, azan isya kah, azan suboh kah, azan luhur kah, azan asa kah, asai trok bak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neuseuôt ilée, lé neuseuôt asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, neugandeng ju jaroe, neugandeng dua ibu jari nyan. Neubaca, "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Jeuet nyan. "Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah." Nyan baca watée deungoe seuôt azan asyhadu anna. Nyang keunan asal keujadian, lheueh neubaca nyan neukeucup, neukeucup. Ha, neucok jaroe neupleue bak mata. Ha, keunoe. Dari teungoh, dari teungoh. Ha, keunoe. Soe nyang tem baca doa nyan setiap jideungoe azan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allah geubri trang mata seulama udeb. Ci baca tapi-tapi. Insya Allah trang mata. Baca pleue bak mata. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibni Abdillah. Meunyoe lam kitab Sirus Salikin, marhaban bika ya habibi wa qurrati aini ya Rasulullah. Baca, baca ata nyan. Aleuh keucup sigoe pleue bak mata. Nyan doa nyan. Nyan ban. Nyang ka nyan Nabi Adam tamong lam syeuruga, kareuna na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Dan nur nyan berpindah-pindah. Seulamat Nabi Ibrahim watée itiek lam apui lé Namrud. Han tutong Nabi Ibrahim lam apui, kareuna na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Ibrahim. Itot apui lé Namrud paih raya, icok Nabi Ibrahim dilemparkan dalam api. Han tutong. Kareuna Nabi Ibrahim watée lam udara keuneuk rhot lam apui, malaikat Jibril geutawar, "Ya Ibrahim, nyan apui keuh nyan apui, nyang meunyoe rhot tutong nyan. Peue na peureulée bantuan kamoe malaikat, ya Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku." Nyan geubaca Nabi Ibrahim, plong rhot lam apui. Hana tutong. Kareuna Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Rhot lam apui hana tutong. Makanya nyan doa keu seuuem gata that. Droeneuh mak kana seuuem sinyak sigoe-goe, seuuem asoe, neucok minyeuk telon neupleue bak tuboh neubaca nyan. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Insya Allah puléh seuuem. Kareuna nyan ayat tutong, ayat seuuem. Hai Teungku, lôn lakoe sigoe-goe seuuem. Teungoh geudong neubroh ateueh. Kana lakoe empat pek tu, empat pek. Neudong ju, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Peue ka pruh tulông, ureueng su-uem baca ayat su-uem. Sebenarnya zikir yang menyangkut dengan nyan banyak. Dalam zikir yang menyangkut dengan Ya Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Baca 129 goe. 129 goe. Hai teungku, 130 ju nyang keunan, peue keupeue 129? Hai lôb lé teuh. Ya, lam, ta, fa. Lam ya, 30. Lam ta, 30. Ya lam, dalam ya 10, dalam lam 30, dalam ta 9, dalam fa 80. Berarti 129. Soe nyang tem baca nyan geubri leumbot lé Allah. Makanya meunyoe na aneuk nyang batat-batat, nyang bateue-bateue, tayue uneun wie jak, tajak gula duek nyang buet, baca that nyan. Lakoe geukreueh su, tateupeue kaca andok keunoe kawé, keunoe kawé keudeh. Pat geukreueh su. Ureueng inong taga keunong keu geungklik, moi bagah. Aneuk eu lakoe geukreueh su neubaca Ya Latif. Lheueh seumayang Maghrib, neucok ié saboh glah, neupeuduek ju ikeue, seumayang ju. Seuleusai saleuem, istighfar lhèe goe, seulaweuet lhèe goe, baca Fatihah sigoe, baca ju Ya Latif. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, neupruh lagèe. Cok ié nyan, beuet keu lakoe. Nyan meunyoe ka lheueh geujieb ié Ya Latif, seupôt singoh adak geumeuhôi, insya Allah hana lé kreueh. Paleng-paleng nyoe geuhôi andok meunoe, "Cok andok siat." Nyan teuingat laju ka keunong Ya Latif lakoe lôn. Aci neuboh makna, peue makna Ya Latif? Wahai Maha Leumbut. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, amal. Hai Teungku, ilôn kok sering, Teungku, geulisah, susah, kok hana muphom, Teungku, saya ka kuduek daheup. Susah geulisah. Yang sering geulisah susah, mat dada rawi baca Alam Nasyrah Laka Sadrak. Alam Nasyrah Laka Sadrak. Baca, mat inoe, dada rawi. Alian sambung, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Soe mantong nyang punya geulisah, susah, gundah gulana, pegang dada kiri, baca Alam Nasyrah Laka Sadrak sampai habis. Teungku, hanjeuet lôn hafai, mé Quran ulang jak. Ha, seutôt ayat Alam Nasyrah Laka. Makanya imam-imam sering baca Alam Nasyrah Laka Sadrak supaya manyak tenang jiwa, aman. Droeneuh ureueng si inong kadang na aneuk-aneuk ka iéh lam leumong droen ka imo tapi-tapi neumat bak dada, neubaca Alam Nasyrah Laka. Dada rawi ka na rak noi duek jantong. Ha, baca Alam Nasyrah Laka. Ha, alheuh nyan zikir Hasbunallah wa ni'mal wakil, nyan zikir Nabi Ibrahim nyan. Nyan lagak that zikir. Zikir melebihi doa, nyang keu nyan. Nabi Ibrahim watèe rhot lam apui hana baca doa, zikir nyang geubaca. Seulamat Nabi Ibrahim dalam api karena bak sulbi Nabi Ibrahim na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun. Geucok tungkat Nabi Musa geupéh laôt, pam geupéh, hana beukah laôt, pam geupéh, hana beukah laôt. Dudoe geuseulaweuet keupada Nabi, pam geupéh teuhah ju laôt. Beukah laôt dua jeuet keu jalan. Jilét lé Fir'aun likot. Fir'aun tenggelam, itôb lé ie. Nabi Musa seulamat karena bak sulbi Nabi Musa na nur Habibina wa Maulana Muhammad. Nyang keujeuet mukjizat nyang paleng banyak bak Nabi Muhammad, mukjizat. Nabi Musa bisa membelah laôt dengan tungkat. Geubeulah laôt ngon tungkat. Geucok tungkat, pam geupéh Nabi Musa. Beukah laôt. Nabi Muhammad kan ngon tungkat geubeulah buleuen. Buleuen di langét manyang, tanpa geucukéh, hana meugeumat pun buleuen lé Nabi. Teubeulah keudroe dua, teubeulah. Itreun buleuen jitamong dalam sapai bajée Nabi. Nyan mukjizat Nabi Muhammad. Buleuen di langét manyang, teubeulah dua, itamong dalam sapai bajée Nabi. Nyan mukjizat Nabi Muhammad. Lam sapai bajée tanyoe na itamong muk-muk ada po-po nyan. Nyan lam sapai bajée Nabi. Nabi Musa jeuet geubeulah laôt ngon tungkat, Nabi Muhammad buleuen teubeulah dua. Makanya seulamat Nabi Musa bak keujaran Fir'aun, karena bak sulbi Nabi Musa na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Nuh watée karam tsunami masa Nabi Nuh, hana karam pitra Nabi Nuh, karena dalam sulbi Nabi Nuh na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulamat Nabi Yunus dalam pruet eungkôt. Geugrob Nabi Yunus lam laôt, diteulan lé eungkôt nun. Geukheun lé Allah, "Eungkôt, teulan Yunus!" Plak, di umet. Lhée boh geulap. Geulap malam, geulap pruet eungkôt, geulap punggong laôt. Nabi Yunus geubaca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Geubaca nyan Nabi Yunus, jimuntah laju lé eungkôt. Nyan zikir nyan göt that-that keu ureuëng syik inong nyang hamil tua. Göt nyan, amal nyang mudah lahé. Teungku, meuseu phon-phon geumeukawen kuamai ék gugur. Han, ka ubat nyan pané gugur. Zikir. Lakoe-lakoe amai zikir nyan, tée kadang peurumoh ka hamil tua, mat bak kandungan baca nyak mudah lahé. Ladôm lakoe saboh macam, tée peurumoh hamil nyak peuduek punyueng, peue dak deungoe keunan. Angkong-kong buet. Peuduek jaroe baca, "La ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Sering ureuëng syik inong watée geumé rumoh sakét, bak rumoh sakét kandungan, lé pasang gleueng yue wét-wét yue tawaf, jipeugah nyak pagalai. Meuwét-wét ureuëng inong bak rumoh sakét, puta-puta tawaf rumoh sakét. Tinggai kheun labbaik Allahumma labbaik. Tapi nyan sambilan neujak-jak neubaca la ilaha illa anta. Nyan zikir, nyan zikir bagalai. Lagée Nabi Yunus neugeubaca nyan muntah laju eungkôt. Kép pruet eungkôt. Keunong zikir nyan kép pruet. Teuma neujak bak apotek, hana apotek lam laôt. Makanya doa nyan kuat zikir nyan. Alien nur dari sulbi ke sulbi berpindah-pindah sampai jitamong nur dalam sulbi na Abdul Muttalib. Nya keunan tamong. Lam sulbi Abdul Muttalib jitamong nur. Makanya Abdul Muttalib dan jak nanggroe Mekah bercahaya beliau karena na Nur Muhammad bak sulbi gobnyan. Dudoe Abdul Muttalib watée geuéh malam bermimpi meulumpoe. Watée lam lumpoe gobnyan, sangkan iteubiet cahya saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhok, peuet boh iteubiet lam sulbi gobnyan lam lumpoe. Beungoh geutanyong bak ureuëng, "Peue makna lumpoe lôn beuklam iteubiet cahya lam sulbi lôn? Saboh u langét, saboh lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhok. Peue makna lumpoe lôn beuklam?" Geujaweueb lé peutafsir lumpoe, "Ya Abdul Muttalib, dalam sulbi gata na sidroe cucoe." Teuingat Abdul Muttalib, "Pat cucoe lé lôn, aneuëk ka na sikureueng." Dudoe Abdul Muttalib geumeukaôi. Nyang keujeuet huköm meukaôi boleh. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe lahé aneuëk lôn saboh teuk nyang agam, akan lôn seumeulih salah saboh singoh watée rayeuk." Meulahé Abdullah. Watée ka rayeuk Abdullah, geupeusaho di mandum. Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah, Abbas, habéh geupeusaho. Geutanyong lé Abu Lahab, "Nyoe peue na ayah ka neupeusaho mandum?" "Nyoe awak droe keuh mandum, aneuëk-aneuëk lôn, nyoe ilôn na kaôi." "Peue kaôi?" "Meunyoe lahé adoe keu saboh nyang tulot, nyoe salah sidroe akan lôn seumeulih. Lôn keureubeuen gata." Kheun Abu Lahab, "Oh, meunyoe nyan peukara, hanjeuet cok lam kawan. Nyoe cok cit ka hana laén, cit ka keunoe ju meunyoe cok. Peugöt nan grok-grok. Soe nyang roh, nyan sie." Nyang keujeuet Nabi pernah geukheun keudroe geuh, "Ana ibnud dzabih," kheun Nabi. "Lôn keuluwarga seumbelihan," kheun Nabi. Seumbelihan pertama kakek lôn Ismail, seumbelihan kedua ayah, ya, kakek lôn Ismail, yang kedua ayah lôn Abdullah. "Ana ibnud dzabih," lôn keuluwarga seumbelihan, kheun Nabi. Nyang keunyan, ka keuh tuléh keunan man 10 droe aneuk Abdul Muthalib rok-rok. Watée tarek Abdullah roh. Kheun Abu Lahab, nyang ka jeuet nyan, hanjeuet rok-rok lé. Ka sép hana lé nyan, hana lé. Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék. Nyan aneuk tuleueng lôn, aneuk keusayangan lôn. Bék, bék." Kheun Abu Lahab, "Nyoe jih roh cit bék, nyoe roh kuroh cit hana lé bék." Hana lé. Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék. Grok-grok lom." Grok-grok tarek lom, Abdullah roh lom. Kheun Abu Jahal, "Lahab, teubiet. Nyoe that ka duek, nyan hana tarek lé nyoe." Kheun Abdul Muthalib, "Bék, bék, bék, bék Abdullah, bék, aneuk keusayangan lôn, grok-grok lom." Grok-grok lhée goe man lhée goe roh Abdullah lom. Ka keuh kheun Abdul Muthalib, "Bék nyan, mam nyoe bék kiban, teubiet. Teubiet hana peue ka duek nyoe." Watée tarek bak jaroe, geutanyoe keunong sie nyan. Dudoe meubisalah lah. Beudôh Abdul Muthalib jak tanyong lom, "Kiban cara bék sie Abdullah aneuk lôn?" Kheun ureuëng peutafsir lumpoe, ya Abdul Muthalib gantoe 100 boh unta. Abéh harta Abdul Muthalib peubloe gantoe unta. Abéh untuk bék sie Abdullah. Nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah ke sulbi Abdullah. Ya, hoi wo. Dari sulbi Abdullah berpindah ke rahim Aminah. Lah rahim Aminah. Berpindah dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah buleuen Rajab. Ci neubileueng na kureueng buleuen? Rajab. Pulang. Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah. Betul ke beli? Zulhijjah, Mahram, Safar, Rabiul Awal. 9 bulan dalam kandungan Aminah. Makanya Nabi watée geuduek dalam kandungan Aminah, wanita yang pertama sekali meuiman kepada Nabi nyan keuh Aminah. Nyan keuh Aminah. Karena watée lam kandungan beliau ka geutreun malaikat geujak lapor, nabi-nabi lam lumpoe geuh lam jaga teungeut Aminah, "Ya Aminah, lam kandungan gata Sayyidul Mursalin, panghulée segala rasul. Ya Aminah, lam kandungan gata sidroe aneuk nyang akan dimasyhurkan donya nyoe." Aminah yang pertama sekali meuiman kepada Nabi. Tapi na cit haba inoe hat uroe, iteujeuet peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Cuma dengan saboh hadis dibaca, "Inna abi wa abaka finnar," bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka. Dubnan ka ipeuteubiet su, mantong na ureuëng ikot-ikot beuet ngon nyang model nyan haba. Aka malam nyoe neubeuet. Lôn lakée izin mak, teukeudi na sinyak kadée pakai awak, neuwoe lôn hana lôn tham. Karena nyang peuduek droen malam nyoe kon lôn, Allah peuduek. Meunyoe droeneuh geupuwoe bak teumpat nyoe, nyan payah neumoe tueng rumoh. Ya Allah, pakon bak mulod neupuwoe lôn, peujeuet bak waterboom hana neupuwoe-puwoe lôn. Hah? Padahai seubeutôi jih malam nyoe kan, neumé batai-batai neuéh ju. Enteuk neupeugah bangon, até habéh ka peugah. Keupeue meunan bukon neuwoe awai, hai lôn woe awai. Singoh lôn teuh meurumpok ngon Nabi, singoh teuh geuh lôn hana geucok bak jaroe kaki lôn singoh. Teuk lôn ceuritakan teuk Nabi, watée ureuëng hana geucok di padang mahsyar teuk neukalon, peue na roh tanyoe, peue hana, naudzubillah. Ngeuri mak, ngeuri, deungon teuk. Lôn peugah nyoe lé bacut. Sabab teuh lewat Nabi teuk na ureuëng nyang hana geucok Nabi. Tanyoe tabeuet jaroe, "Ya Rasulullah, lôn umat droen. Lôn umat droen, ya Rasulullah. Neucok lôn, neucok lôn." Nabi geugisa kami, geukalon. "Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata. Ya Rasulullah, lôn lam donya lôn cinta lôn keu droen, lôn seulaweuet keu droen. Kah cinta keu lôn kon dari até. Kah cinta keu lôn kon dari até. Cuma ka peudeuh-peudeuh bak manusia, kon lôn turi gata, lôn turi gata." Bijak aju. Meukeumat tapak hai leupah ni. Awak dah nak jak. Makanya hati-hati mak peugah maulud, keu buet main-main dah. Meunyoe neuteupeue dasar keujadian maulud, payah tamu teungoh taduek. Nabi nyan, Nabi nyan, hana laén teungoh nyang jok syafaat. Makanya Anas bin Malik watée udeb Nabi geukheun, "Ya Rasulullah, isfa'li. Ya Rasulullah, isfa'li. Ya Rasulullah, syafaatkan ulôn. Syafaatkan ulôn, ya Rasulullah." Nyan Anas bin Malik, 10 thon mengabdi kepada Nabi. Anas bin Malik geulakée syafaat bak Nabi. Hana teungku nyang bi syafaat uroe kiamat illa kecuali Nabi Muhammad. Laén hana, Nabi mandum peuleueh droe. Nabi Adam peuleueh droe, Nabi Ibrahim peuleueh droe, mandum-mandum leupas teungoh. Nabi Musa, Nabi Isa, mandum peuleueh droe. Nyang na cari umat cuma Nabi Muhammad. Maka sampai geutuléh lam kitab, padum na tanyoe rindu keu Nabi, galak keu Nabi, nyang keudub nan tanyoe singoh akan dicari. Lagée tanyoe galak keu idola teuh, lagée tanyoe kaya muda-muda galak keu Ronaldo main bola, pih poh 3 lam jaga. Nyang peugah lam bangon, nyoe beugöt droe keu enteuk, bèk enteuk leupah main bola, baroe keu beugöt nyoe, weh. Kuaéh lé bawai, gèt that bola tu malam nyoe, Ronaldo main gèt that nyoe. Pakon tameujaga? Demi keu Ronaldo. Tapi uroe kiamat teutap sidroe. Teutap sidroe. Ha? Meunan cit nyang inong-inong tanyoe nyang gadih-gadih nyang dara-dara. Bèk na sangka droe na akan tuha, bèk na sangka tuha. Maté dikeue mata. Nyoe kheun Imam Ghazali, perkara paling dekat kematian, perkara paling jauh masa lalu, perkara paling berat amanah, perkara paling ringan dengan seumayang, perkara paling tajam lidah. Paling dekat maté, bèk na sangka droe nilong tuha kong kawen aneuk ulèe boh peugöt rumoh inoe, oh, bayang ju. Kadang teungoh beungoh ka innalillah. Bèk na bayang nyan, maté dikeue mata. Karena maté hana satu jat ajan. Ya, boh kalimat. Lôn keumeung peugah nur. Ha? Aminah nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka karena na hadis, "Inna abi wa abaka finnar." Padahai na ayat nyang tulak. Dah ayat nyang tulak mak Nabi, ayah Nabi bukan lam nuraka. "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Allah tak akan mengazabkan hamba-hamba sebelum mengutuskan rasul, kheun Allah. Han geuazab hamba nyan. Maka nak mak Nabi, ayah Nabi udeb dalam masa ahlul fatrah, masa kekosongan rasul, hana geuazab lé Allah. Tapi na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, nyang peugah. Bèk lé tapeugah mak Nabi, ayah Nabi. Sang mak tanyoe, ikheun nyoe mak kah lam nuraka. Nyan deuh, keunoe ka jaleh, kuthuk igoe keuneuk. Utoe ka na ka jaga, bacut. Mak-mak lôn ka culok lam nuraka. Ka piké kah peue panitia nuraka lé peue ah. Sakét até mak, meunyoe mak tanyoe, apalagi mak Nabi, ayah Nabi. Ya Ilahi. Maka aliran-aliran model nyan bèk na ikot-ikot that keudéh. Ulôn nyang model peugah-peugah hanjeuet mulod, hanjeuet nyoe, hanjeuet jéh, hanjeuet nujoh, hanjeuet meudoa keu ureueng maté, hanjeuet ini, hanjeuet itu, sapeue hanjeuet. Aliran-aliran, aliran nyoe, aliran jéh, aliran listrik ka tamong dah bayeue dan. Bayeue dan kana lé beugadoh tamong nyoe, tamong jéh. Paké lé nyoe peugah taraweh lapan buet Nabi, 20 buet sahabat. Lé pajan taseumayang likot Nabi tanyoe. Baroesa lahé teuteugö ngon geumpa. Pajan lé tanyoe muphom that hadih tanyoe. Imam Bukhari 600 ribèe boh geuhafai hadih. Imam Bukhari, peurawi hadis, 600 ribèe boh geuhafai hadih. Dia seumayang suboh pakai kunut. 600 ribèe boh hadih geuhafai pakai kunut. Geutanyoe lhèe boh hadih salah baréh lom. Kadang kunut. Aneh jeulaih udeb tanyoe. Nyang pakar hadis Imam Bukhari, Imam Nasai, Imam Muslim, Ibnu Majah, Abu Daud, At-Tirmidzi, nyang pakar hadis ahli hadis. Tanyoe ahli hadah. Hadah rayeuk, hadah ubeut. Ya, ahli hadis. Makanya nilai Nabi Muhammad gandong lé Aminah. Watèe lahé Nabi, tujoh boh mukjizat geubri lé Allah watèe lahé Nabi. Nyang peurtama, Aminah kandong Nabi hana rasa sakét. Lakèe meu'ah ureueng chik, ureueng inong, tanyoe watèe neungandong aneuk meuri pruet, kan? Aminah hana, lipéh. Dah hana sakét, hana hawa keu sapeue. Kan lagèe mak tanyoe, lhèe buleuen hawa boh meuria, biai bloh gajah. Mak tamita. Na nyang model hawa u groh teungoh malam tu. Pulo linto baroe phon-phon, biet-biet icako lé peurumoh. Bang, peue? Hawa u groh, adék. Hai dék meutuwah, po lé pat u groh. Ôm nyoe. Neueu nyan na neupat u groh, neueu lé lahé nyan deungon meurijai-rijai babah. Lakoe biet-biet, poh 3 malam ujong u lheueh. Poh 3 di ék, poh 4 gohlom trok ujong bak. Hai geuluwö ngon mon. Bèk lé, lôn keumeutanyong, peue beutôi lé mak nyan, peue pura-pura lé droeneuh? Ha? Beutôi hawa boh uroe hawa. Nyoe. Leumpatan susah poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata. Buleuen nyang keupeuet le ureueng tanyong, buleuen keulimong ka le peuhawa. Buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng bayi keuluwa. Óh lahé gata neutimang neucom, neuikat ayôn neudoda gata. Ha, buleuen keulimong ka lheueh peuhawa. Buleuen nyang keunam ka sakét lam tuboh. Buleuen keutujoh ka trok ureueng jak ba pu, peue inoe keuh peunuweuh. Meulinong. Laén Aceh, laén nan gohlom. Nyoe kamoe jak mé bu. Tapi jeuet mé nyoe hana peue-peue, leubeh lagak. Mé nyoe mangat-mangat, kadang tem lahé meuninggai, mé bujur si manok sibateue. Ha? Tapi na tapi sibateue. Nyoe kan, watèe nak mé-mé bu nyan, nyang bèk neupeubuet peusa-peusa dua dara barô bèk. Ladôm na ureueng cok ija krông pasoe dara barô lé ija krông brôk. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, tujoh lagèe ija krông nyoe teuhah meunan bu bagah lahé. Nyan bèk. Kiban cit, meunyoe ka biet-biet neujak mé bu, neumé keu seuni juek padub. Neumé breueh padé, neumé keu seuni juek, neumé beulukat, neupeusijuek beu. Hai Teungku, hanjeuet kudoa. Hana kudoa doa-doa hamil nyan. Meunyoe hanjeuet neudoa hamil, Rabbana hanjeuet nyoe. Phon neucok breueh padé. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Neubaca meutujoh goe bèk bagah that abéh. Neucok ju breueh padé meutujoh goe Rabbana neupeulèe ju teuh dara barô. Alian neucok teupông tawar, iya, Rabbana lom. Bari that nangsu keu teupông dah thot. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Baca meusiplôh goe. Cok teupông tawar, plè dara barô. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Seulaweuet. Cok beulukat, Rabbana lom. Rabbana teubi-teubi, teubah na apai. Alèh cok beulukat, jok keu dara barô ipajoh. Alèh ka seuleusai. Geubeudôh po rumoh ka geupeugah amplop. Ban geubuka ka lhèe reutôh Rabbana. Hah? Nyan Rabbana atina fid dunya hasanah, nyan keuh nyan doa nyang hantom pernah geutinggai lé Nabi Muhammad. Bèk neupiké reundah Rabbana nyan. Nyan keuh nyan doa hantom geupeunah tinggai lé Nabi. Nyang keujeuet lé baca doa, ureueng seuôt amin cit geupreh-preh Rabbana. Asai ka tao Rabbana, pasti ka rhot muka. Keujeuet lé teungku bak phon jih geuboh Rabbana, hana geupak preh. Hah? Nyang baca Rabbana. Peuseuni juek bèk jak peusa-peusa dua dara barô hanjeuet. Nyan na lôn kalon model. Lagèe tanyoe buleuen peuet teut apam. Ka teut apam teut ju bèk tikée nyang kon. Keupeue teut apam nè? Ka kapajoh lé wakah. Gèt nyan mantong. Nyoe hana teut apam. Nyoe jitreun bala, geumpa, pulak ka madu. Maka cit apam nyan nyang peutroh bala. Bèk, ka teut, teut ju apam, teut ju beuleueh. Nyoe hana habéh kirém keu lôn rot bunoe. Nyang bèk itikeuet nyang kon-kon, meunyoe hana teut apam, buleuen nyoe akan pulan, akan pulen, akan ini, akan itu, hanjeuet meunan. Reuloh akidah hanjeuet. Karena reuloh sifeut af'al. Karena wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana roh buet Allah, hana, mandum buet Allah. Barang mungkin hana bi beukas dan kuat dan tabiat. Lagèe tanyoe peutreun manyèt dari rumoh, hanjeuet peubreuh padé nyan. Kon manok nyang manyèt. Bèk teucok breuh padé, ka peubreuh padé manyèt, hanjeuet. Bèk peubreuh padé manyèt. Nyang ladôm watèe peuleupah manyèt lewat blang na nyang plè abèe dapu. Peugah takot maté padé wab lewat manyèt. Kadang manyèt reutak abu nyang meuninggai. Pane brok padé, padé cungok lom kong abu meuninggai kong. Ah, kon-kon ni jikheun tanyoe. Nyang meunyoe na nyang ladôm, meunyoe ladôm na nyang cok abèe dapu pré. Meunyoe na ureueng jok abèe dapu, cok. Cok. Kheun nyoe pan abèe dapu. Gèt, nèk, gèt. Enteuk tapeujrôk bak iték, apa? Bèk jak peujrôk manyèt, hana peureulèe abèe dapu manyèt. Manyèt nyang peureulèe peuet boh sagai. Teumanoe, peugafan, seumayang, tanom, nyan nyang peureulèe keu manyèt. Hana breuh-breuh padé na, hanjeuet. Teungku bèk na peugah nyan di kamoe, kamoe dara kapah, hai droen pih baroesa bak lahé, ka na tham-tham breuh padé kamoe. Hana lôn tham breuh padé, teuma jeuet cit. Kitab toh meutuléh plè breuh padé teuma nyan. Ilôn pih hana rumpok lom. Kadang lôn, ka lôn mubuet keumoe nunggu pokoknya, nyang ka pokoknya pih hana jeulaih lé. Nyan sama lagèe ureueng pakat jak u rumoh. Ajak moh lôn jak. Peubuet. Pokoknya ka jak judeh. Hana puja. Beutôi nyoe, ajak moh lôn jak. Tapi jaweueb Udin. Na Udin, pokoknya. Hana puja, pokoknya bak, boh Udin dah. Hai pokoknya, wah, beutôi-beutôi kan, ya. Troh rumoh pak boh Udin, pokoknya. Mana, tapi meunyoe ureueng pasti jeulaih ju. Jak moh lôn jak peubuet, na boh rambot, na boh langsat, na boh Udin. Nyang pasti. Nyang mulung jak peubuet, pokoknya ka hana puja, ka peubuet dan. Meunan cit nyan, teuntèe nyang pang meutuléh, pokoknya hana. Nyang ka, ka kheueh, nyang goh bèk lé. Inoe cok manyèt peutreun lagèe biasa. Seulaweuet boleh, meuratéb boleh, teungoh peutreun manyèt. Seulaweuet boleh, meuratéb boleh, nyang bèk peubreue-peubreue padé lé. Kureueng elok, hana göt. Kareuna nyan janazah, kon manok. Keucuali peubreue padé Honda barô boleh. Iron mak meunyoe geubloe Honda barô di lakoe pun baca. Kadang meunoe dakwah nyoe kan, ban neutulak pintoe, singoh beungoh nyoe, lakoe ka lheueh woe, neuhak lé pat woe, singoh beungoh ban poh 5 jaga. Ban neupeuadek lampu nak seumayang, ka Honda ka meutôb. Ban neupinah Honda, "Oh, ku ya Allah, Nmax." Nmax barô pun baca. Dan tu pun baca. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Sesuatu yang menyenangkan hati geuyue baca nyan bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Ban neusalop ija ka Nmax barô, neupinah ija neumat ju sila. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Pah lakoe beudôh. Peue nyan? Hai bloe ada sek deh, Honda. Nyang meunoe bismillah, nyang ka geubalek, "Inna lillahi wa inna." Ka Honda gob rupanya. Sesuatu yang menyenangkan hati dibaca bismillahi masya Allah. Na cuco, cuco kan peukheun gram nyoe. Geumès nyoe teuneuma cuco dari di, neumamat. Ma bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Teungku lôn hana cuco, lakoe. Bismillah, bèk na teungku, soe keuneuk buet nyan. Nyang peureulèe peugah sesuatu yang menyenangkan hati dibaca bismillahi masya Allah. Watèe neujak lam blang, watèe padé lagak neukalon kuneng tari keudéh padé. Nyan neujak binéh ateueng kan? Neubaca, "Bismillahi masya Allah, la haula wala quwata illa billah." Nyoe kon na meuri ka gob padé. Gob keudéh padé lôn phon. Dan teuingat keu doa teupeu-teupeu. Deh minimal Rabbana peugah baca meuteugah trok. Hana. Ban. Boh ka lé mak. Peureulèe meupeugah bunoe, Aminah mengandung hana rasa sakét hana. Han tak hawa hana sapeue. Nyang na kan Abdullah gak mita kurma Madinah. Padahai di Mekah na kurma, tapi Madinah gak mita. Watée trok Madinah, lé geubloe kurma geuboh dalam talam, tabak, takheun tabak. Rupanya Abdullah sakét, hana geuteumé puwoe kurma. Geubungkôh lam tabak, geutôb, geutuléh surat bacut. "Aminah, lôn sakét, lôn hana lôn woe lé. Aminah, aneuk nyang na lam kandongan tajaga beugét, tarawat, lôn hana lôn woe lé." Aminah geupreh Abdullah woe. Watée trok u rumoh ka kon Abdullah, surat trok. Rupanya Abdullah ka wafeuet. Nyang keu nyan ka mita kurma demi keu Nabi. Geujak Nabi talahé na lé ayah. Lam kandongan kon Nabi ka yatim. Nah, alheuh nyan watée Nabi Muhammad lahé keunoe u donya bak suboh Senin, bak lahé Nabi bak suboh Senin, Nabi watée lahé hana meuligan wiladah. Hana meulabu darah. Beda ngon tanyoe. Tanyoe payah peuleueh lé ember. Talahé mublum lé ember. Tapi inoe hai bi seumanoe lé dokto. Ha? Hai bi seumanoe lé. Nyan bèk neulawan. Paih lahé keu dokto, "Bu, jangan dimandiin ya, ya Bu ya. Ini anak ibu agak sensitif kulitnya ya, kami sudah prediksi. Jangan kena air dulu ya Bu ya. Minimal nanti 10 menit nanti dokter yang mandiin ya. Ibu sabar dulu ya Bu ya." Kali peurunoe lé dokto. Ibu nyan leupah dokto gata geucok meubulat lé ember. Peue jak tham-tham lôn, mak lôn jameun lé ember geupeuleueh hana sapeue buah. Cok aneuk manyak, plak lé ember meuceugang. Ka ceugang-ceugang keu meunoe-meunoe. "Kenapa, Bu?" "Aneuk lôn." "Kan ibu udah dibilang tadi jangan mandiin dulu. Kan udah dokter bilang tadi. Karena anak ibu kulitnya sensitif, nggak bisa kena air. Ibu batat." Ah, tu kan, Bu, anak ibu udah kejang-kejang tu kan. Ah, tu. Dah dokter bilang tadi jangan mandiin. Kai lôn kupiké sama ngon jameun. Mak lôn talahé adék lôn lé ember geupeuleueh hana geuceugang. Bu, mama ibu dulu waktu ngandung makanannya pisang ruboh. Mama ibu dulu waktu ngandung makanannya boh ubi teuruboh. Sekali-kali apam. Tapi ibu sekarang waktu ngandung makanannya somai, Pop Mie. Ah, makanya ini anak ibu ya, itu akibatnya kandungan, Bu. Ah, maka geutuléh lam kitab Alim Muta'alim, acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan kebodohanmu. Makanya patéh mak doktor, awaknyan leubeh paham, leubeh tahu. Bèk neulawan, bèk neulawan doktor. Makanya didikan doktor lembut. Didikan bidan lembut. Nyoe adik-adik nyang gadih-gadih jeuet keu bidan bèk keu kreueh that. Padahai trok ureueng tuha, "Peue sakét, Nek?" "Batuk lôn." "Oh, batuk. Bèk lé-lé that, neupajoh minyeuk." "Mending gogo." Peuleumbut that. Nyoe kan, peue sakét? "Cirét lôn." "Uet lom bong plam." Dan neueu bong plam, aneuk-aneuk neuuet. Dah sakét, peugah tanyoe, peugah tanyoe, ka teupeu tuha neuh. Muphom tatuoh dalé. Mang kiban nyoe. Tamong keunoe, dah jaroe. Nyai tamong hana meusalok, berarti dia culok jaroe. Hana meusalok, dia kruk setigo. Sakét peutheun. Anang tuleueng, BO pih. BO dah. Geuwoe rumoh sakét lhèe uroe jak nyan. Oh, brok kai doktor. Aci meunyoe nyang trok nyang gadih-gadih, bot trek wah-wah. Nyang konsul ilèe, konsul lah. Adik sakit apa? Batuk-batuk. Oh, batuk-batuk. Ah, coba dokter periksa di mana batuknya. Di sini batuk. Coba buka. Masa apa batuk buka likot? Mungkinan latas tali, hai tali model nyang glak. Nyoe trok nek-nek rumoh sakét meusoe peureumeun dan nyoe nyang dari-dari kok le wak peureumeun. Nyang jeuet keu bidan-bidan bèk lagèe nyan tanyoe. Jeuet keu dokto bèk lagèe nyan tanyoe. Didikan lembut tanyoe. Didikan dokto, didikan teungku lembut-lembut. Nyang kreueh didikan militer, tentara, polisi kreueh. Mana KTP? Ini, Pak. Kon KTP meunyoe SMK meunyoe. Sabat kerja ya tu. Mau ke mana? Enggak ke mana-mana. Ini apa? Enggak ada apa-apa. Terkejut tu. Kerja didikan. Makanya militer hanya lembut. Meunyoe lembut, ibu kena. Mana KTP? Nyai khem kau. Makanya teungku bidan didikan lembut, hanjeuet kreueh-kreueh, kon militer nyoe. Maka di jeuet keu teungku biasa atuku aneuk gob. Karena aneuk miet tajak beuet, aneuk manyak cét-cét nyang reutak nyang ibeuet peue jeulaih that maya nyan. Teungoh teupeue aléh ba icok lé kupiah tanyoe kai keusoe gigi u dalam. Unggu, unggu, peuturong woi peutu nyang u lalong. Kupiah lé wah i peutu jih wah. Neu lunggu borak pah wah, pah ha. Nyang dua lak ko, yo, yo, mata boh nyang dua lak ko. Kiban neupoh manjih peutu jih nyan. Na nyang cok ya krong tanyoe salon-salon ureueng nunggu, ya krong droen ngon gajah duduek, droen tadi duduek ngon gajah. Namanya ya, bèk nak cuti-cuti awak nyan geude. Na mata aneuk miet leumo ureueng pungo sama. Hana taklok huköm jih, bah nyan geude bèk neupeuriyong nyan. Makanya tanyoe teungku bèk ekstrem that akai beuleumbot, bèk poh-poh namanya. Ha, peurunoe na mantong aneuk miet meunan nyang deungon buet droe. Bukan lé mak. Jadi Aminah mengandung hana rasa sakit, watèe lahé Nabi hana meuligan wiladah. Alèh nyang keu lhèe watèe lahé Nabi ka lheueh meukhatan. Nyang geukheun lam yah talim. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama meuseumeungop. Nabi pih tan nibak zaman sepanjang masa. Diwiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Hati Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh dan neujak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawal, manyang bahô di Maulana. Nabi lahé ka lheueh meukhatan. Nabi meunyoe geujak lam kawan ureueng kan, meuseu Nabi geujak ngon ureueng tu'én, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureueng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Aci neubayangkan kiban. Ngon ureueng tu'én geujak, panyang Nabi sipaleuet. Ngon ureueng tu'én geujak, panyang Nabi sipaleuet. Beurangkasoe geujak lé Nabi, teutap manyang Nabi. Nyan Nabi Muhammad. Tanyoe tajak ngon ureueng tu'én, panyang tanyoe. Tajak ngon ureueng panyang, tu'én tanyoe, hana jeulaih tanyoe ureueng. Di Nabi beurangkasoe jeuet geujak. Asai geuduek Nabi lam kawal le, manyang bahô di Maulana. Nyan Nabi. Alèh di tanyoe na jaroe ka na tu'én panyang kan? Nabi rata, sari. Alèh di tanyoe na jaroe nyoe teutamah dua krek Nabi, dua meucabeueng. Nabi dikrek, maka jih keukuatan Nabi sabandeng dua. Keukuatan Nabi sabandeng dua. Tapi meunyoe Nabi lam prang gagah Nabi, watèe troh rumoh abéh leumbot Nabi. Meunyoe geuwoe rumoh abéh leumbot, lam prang gagah Nabi. Nyang keujeuet ureueng inong lam rumoh ngon Nabi kok leumbot. Watèe geuduek ngon Aisyah na peunah geulakèe ié. Watèe geuduek Nabi ngon Aisyah, teungoh geuduek-duek kheun Nabi, "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, tapi ié keu lôn." Kok leumbot Nabi. Ya Aisyah teuseunyum malu, keuneuk beudôh geucok ié kheun Nabi, "Nyang gata jieb Aisyah, tapi keu lôn nyang gata jieb." Aisyah malèe-malèe, masa ata lôn jieb geulakèe Nabi? Dudoe teuseumpur malu Aisyah geubeudôh bacut-bacut, "Ya Rasulullah, nyoe pat ié." Aisyah malèe, Nabi ka geujieb ju. Geuweng-geuweng geuseudot teuntang teuh beukas bibi Aisyah jieb. Nyan ban geutueng até peurumoh. Aisyah geungieng malèe-malèe han Aisyah. Dudoe Nabi barô geujieb. Nyan akai Nabi. Geujeuet kamoe agam sigoe-goe harôh meunan. Teudaduek i rumoh ngon peurumoh sigoe-goe kadang baleueh tapajoh keureupèk kan. Hai keureupèk tapajoh. Padahai agrah talakèe leumo lé pajoh jumpung. Hai leumo pajoh jumpung kon tho rukung. Man tapajoh keureupèk kon tho rukung teungoh taduek-duek tatho rumoh. Cok ié wadah. Grah lom. Keu peurumoh, pat talông jih. Laén kacau. Adak kah jih kaya yôh batuk kah sesak. Nyang peurumoh geuseuôt, inoe hak padub batuk. Dan dilèe jameun ada neucok lông neumè bak keudè u Sigli. Nak duek di bak alon-alon, ibeuet boh u, pipèt dua krek, neuboh sikrek. Nah, jeuet neujeuet saboh ngon lôn. Padahai nyan hana deuh batuk, hana deuh seusak. Nyoe ka batuk, ka seusak, sabab ka peunoh rumoh. Neukalon aneuk ka teukan Chevrolet, ka batuk, ka seusak. Dilèe sapeue dan. Tiep ureueng agam cit ka meunan. Nyang keujeuet kan? Iblih. Nan tujan trok. Lam kantô KUA. Nyan lam kantô KUA, nyan ka trok Iblih nyan. Yo phôn jantom deuh salah. Meusikheun lé nyan, "Bang, bèk ngon lôn hai, na idong lôn pesek." Hana na ureueng jong. "Bèk ngon lôn hai, Bang, hai, na lé ôk lôn keriting, na lôn pijuet lôn." Hana bak lôn primadona. Nyan sabab gohlom nikah, sabab gohlom. Nyan dumpeue pah meunyoe gohlom. Sang pah idong, pah mieng, pah mata, pah dumpeue pah bak gohlom nikah. Lheueh akad nikah, lheueh mat jaroe lôn peunikah aneuk ulôn Fulan binti Fulen keu gata deungon jeulamé 15 manyamut tunai, lôn teurimong nikah aneuk ayah ulôn Fulan binti Fulen deungon jeulamé 15 manyamut tunai. Plak lheueh jaroe, sah keu lé saksi, sah keu nyang ka deuh. Sang rayeuk bak idong. Hai. Sang nyan sang bulèe keunyeng, ka tinggai siblah. Nyan cit ka deuh kan? Nyoe mak. Nyang keujeuet buet le salah, asai ka lheueh kawen cit ka na teupèh aweuek ngon beulangong. Keucuali aweuek bak ruang tamu, beulangong bak dapu nyan teupèh. Nyang keujeuet meunyoe ka kawen hana ceurita, hana karu, na, pasti na. Adak mumè bak jalan cit taturi, nyang model mè peurumoh taturi. Model kuplueng hana rem. Polisi tidur meusaboh hana rem. Di peurumoh likot gurdung, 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 gurdung. Bros geuboh lhèe neuk meusineuk dan lé kabeh rhot. Jilbab ka singèt-singèt keunoe, dilit ka keunoe. Troh keudeh bak Pak Khauri lagèe nyoe na mè Honda neujak keudroe nyoe. Oh, dan mè Honda. Thok lakoe, boh jak ngon lôn man. Aci yo gohlom nikah jameun. Ada yak cok seupôt titik-titik, titik-titik, titik-titik. Nyiek lé rem, keupeue lé rem bang, dipukoh mi. Pat mi 15 boh bak jalan dipukoh. Karena na tujuan nyang meuseuk. Nyang keujeuet nyang ureueng tarek-tarek RBT, nyang lagèe meu'ah ka na RBT. Gobnyan péng haleue beureukat hana. Péng haleue beureukat hana. Karena teupèh gob. Watèe geurem meuhiek lé meusak peunumpang ukeue, keucuali geumita teplek geupeuduek sikot. Baru jeuet. Nyang keujeuet leubeh seulamat becak, nyoe becak hana teupèh jih. Hai supir ngon peunumpang ka meugleh. Hana teupèh nyan juga, ha. Geupuplueng tiga teusuet bawok peunumpang lam blang nyang keudroe. Ya, makanya nyan taturi nyang keujeuet tanyoe lakoe. Meunyoe rindu keu Nabi, sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, teukeudi na salah peurumoh lam rumoh, bèk tacok keurayeuk até. Lôn lakèe meu'ah, ureueng inong beurayeuk meu'ah. Droeneuh dua kuat geubi. Droeneuh dua kuat geubi lé Allah. Kuat nafsu, kuat mulut. Nafsu droen sikureueng, akai saboh. Di kamoe akai sikureueng, nafsu saboh. Kamoe le akai nyang geujak keunoe buet. Droen nafsu sikureueng, keujeuet nafsu tiga, teuma droen malèe. Malèe saboh, tapi inan hai ureueng inong ngon malèe saboh ék geutheun nafsu sikureueng. Kamoe akai sikureueng, nafsu saboh tapi bisa dalu. Inan lagak ureueng inong. Ya, maka jih ureueng inong, meunyoe adu mulut ngon tanyoe agam beurangkat, haleue-haleue. Memang kuat mulut geubi lé Allah, haleue-haleue. Makanya ureueng agam saka peurumoh pèp-pèp, neumeurumpok sidroe, peudubu sidroe, jaga niat sidroe, tingkot sidroe, apèe rumoh sidroe, seumeurah sidroe, peudubu sidroe. Tak tung tanya bagi gula sidroe, tak jih sidroe, neumeurumpok sidroe, nyang mengai sidroe di rumoh. Nyoe teuka pèk-pèk, tanyoe ureueng agam cok Honda teubiet plueng nyoe. Bèk tapudeh babeh di teungoh su. Tulak bacut-bacut. Datang pèk-pèk plueng. Ha. Nyan takheun teungoh ramé payah plueng saboh. Meunyoe tinggai rumoh ujong-ujong teumaleuek. Enteuk teuka beungèh, ka puléh beungèh ka teumeu'èh beuh. Ha, beurangkat ju, bri meuseujid peurunoe dak duek-duek, maté detek peurunoe di deh. Mang peurumoh kan taturi akai jih sabab tuwöng éh manok. Ka na meudua jeuem ta-WA saboh lôn i Peurunoe. Saté Padang na empat, martabak pih na. Nyoe, eh, mak kubloe, nyoe nak woe. Hana peue pancéng-pancéng, sakét até ureueng puléh. Oh, berarti brat na. Keu hom salah sakét até, sakét até aju. Nyoe nyang lôn tawarkan martabak, martabak Boldin na di Geudong Pasé. Alian sate padang, pisang, mangat, pula masak asap, ada ujan, masak biet lé. Na ujong-ujong peurumoh keu hom neuh. Nyan nyang ka teubiet su hom neuh, nyan ka jeuet woe. Mang bèk geubloe martabak saboh paké lom deuh. Bloe ju sate padang meupeue.